Selamat datai lalu terima kasih ngagai kita laban udah datai baru ba channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung baru lalu tu iya ke pengujung iya jerita Linggir Mali Lebu tu. Tang sebedau nya aku ngarapka kita semua ulih subscribe channel aku laban Mayuh bala kita ke mending jerita tu tang mayuh mega kita ke enda subscribe. Nyadi arap ke kita ulih subscribe meh kena nyadi ke peransang aku uhh nusi ke jerita Iban Iban bukai. Pia mega enti kita bisi komen Komen aja ba dia, aku enggau gaga ati nerima komen nya deh. Nyadi ngambika enda masau jam uhh dinga meh cherita tu. Dalam taun 1868, Minggat Apai Runai ari Krian diasuh Raja Muda Charles Brooke nyerang bala Iban ke rari ari Ulu Kabo lalu ngutaka diri ba Bukit Dungan entara Ulu Ensiring enggau Ulu Ketibas begulai enggau Iban Ketibas ke betuaika Janting seduai Ranggau ke agi ngelaban perintah. Dalam kayau iya ke sekali tu, bala Minggat bulih 81 igi pala enggau empat iku tangkap. Udah ke alah dia bala sida Janting seduai Ranggau lalu ngaga kubau ba Bukit Dungan nya baru. Ninga nya dalam bulan enam taun 1870, Raja Muda Charles Brooke lalu ngasuh Minggat Apai Runai nyerang Ketibas baru. Raja Muda lalu ngerahka Linggir Mali Lebu ari Paku enggau Entering Apai Nawai ari Julau mantu Minggat dalam kayau iya sekali tu. Bala manuk sabung sida lebuh maya tu iya nya Munan anak Minggat empu, Luna bejuluk ke Panggau ari Sebelak, Garan bejuluk ke Lembang Batu, Juing enggau Ajan bejuluk ke Sanggul Langit ari Paku, Chulo bejuluk ke Tarang, Adu Apai Jingan enggau Telajan ari Krian. Dalam kayau ke sekali tu, sida nadai betempuh enggau munsuh. Lebuh sida nuntung ba kubau munsuh, bala munsuh endang udah rari magang. Sida lalu bemalam ba kubau nya. Linggir empu lebuh tu endang udah tuai bendar. Udah ke mantu Minggat ke sekali tu, iya nadai agi nguluka nembiak iya ngayau agi. Nyau udah lapang mimit pengawa beperang enggau diri sebansa mantu bala raja ngaluska menua, dia deh bala nembiak ari Paku berengkah mindah bedagang ngagai menua bukai. Sida ngiga getah ke dijual lalu bebelika barang ke dibai pulai ke menua. Nyadi sekali rambau tu menya bisi siku nembiak Iban ari Paku ke benama Kedit nguluka bala nembiak Paku bukai ngiga menua endur ngetah. Sida ke enggau iya ngetah tu iya nya Kelanang, Chupong, Usin, Tumbing, Manggi enggau Saguh. Nyadi bansa getah ke dikereja sida iya tu iya nya nyatu putih, nyatu rian, Beringin, Sebang, Semalam, Kubal Tusu, Gubi, Kerik enggau Perapat. Sida undur lalu nuju Semunjan, mudik ai Krang, Krang ke alai sida bisi nemu getah tang enda bangat mayuh dikereja. Ari Krang sida melunggang ke Ulu Bayan dalam menua sepiak Kalimantan. Sungai Bayan tu pati ai Ketungau lalu menua diuan bansa Dayak Mualang. Di Ulu Bayan ditu, sida ngaga langkau ke palan sida ngereja getah. Nyadi sekali lebuh sida masuk kampung Raja Getah, dia Chupong diasuh sida nyaga langkau. Sida bukai nya bebagi tubuh masuk kampung. Nyadi Usin, Tumbing, Manggi enggau Saguh sama begulai endur lalu Kedit seduai Kelanang begiga ngiga getah ngagai endur bukai. Lebuh Chupong nyaga langkau kediri dia enda mukai-mukai lalu datai meh bala Mualang lalu berengkah numbuk iya enggau sangkuh. Iya pan lalu telih ba patung tang dapat ngerarika diri belalaika munsuh dalam kampung. Nyadi sida Usin ke ngiga getah tadi lalu ngetu merarau ba rumah bansa Mualang. Lebuh sida merarau dia, sida pan dibunuh bansa Mualang. Nyau lemai hari, Kedit seduai Kelanang lalu pulai ke langkau sida. Dia seduai tepedaka bekau darah chupung ba laman langkau sida. Seduai pen lalu irau ati, lalu ngiga chupung ba sebelah babas, enda jauh ari langkau sida. Benung seduai begigaka iya, Ninga Kedit seduai Kelanang ngiga iya, Chupong lalu mansutka diri ari endur iya ke belalai. Iya lalu nusui utai ke nyadi lebuh iya nyaga langkau sida tadi. Ninga tusui Chupong, dia Kedit lalu mai sida nganti pemulai bala sida Usin ngagai pagi siti sebedau sida mulai kediri ninggalka endur nya. Pagi hari siti, meda bala sida Usin lalu nadai datai, Kedit Surai Kelanang lalu beguai nabanka Chupong ngagai perau ke ditinggalka sida di ulu Krang lalu mulai kediri ke Paku. Datai sida di menua sida lalu nusui rita diri ngagai Luwi di ulu Paku. Lui lalu undur ngagai Linggir Mali Lebu di Kerangan Pinggai madahka penusah nya lalu Linggir nyerang bansa Mualang bebalaska pemarai sida Usin, Manggi, Tumbing enggau Sagoh. Udah Linggir setuju mantu penusah sida, sida pen lalu ngadu kediri deka ngayau. Lebuh sida benung beburung ba langkau burung sebedau sida angkat ngayau, dia Linggir bisi nerima rita ari Kubau Semanggang. Enda ngasuh Linggir nyadi nurun ngalahka Mualang. Enda lantang ati ketegal nya, Linggir lalu mai bala iya undur betemu enggau Minggat apai Runai di Awik. Datai sida di pasar Seratok. Sida lalu betemu enggau Minggat ke bisi undur pagi nya. Ninga bala Linggir bisi datai deka betemu enggau iya, dia Linggir gaga bendar ati lalu ngasuh sida bemalam di Seratok semalam laban iya bedau sedia nyambut temuai ti pemadu iya dipebasaka ba rumah iya di Awik. Sida Linggir pan lalu bemalam dia semalam. Pagi hari siti sereta ai pasang, sida lalu mudik Batang Krian lalu nama Sungai Awik. Datai sida ba pengkalan rumah Minggat lalu sida lalu mandi. Udah mandi, sida lalu begari nyendiaka diri deka niki rumah Minggat. Udah tembu begari, Munan, anak tuai Minggat, lalu nurun ngambi sida niki ke rumah. Datai di rumah, sida Linggir tekenyit bendar meda bala endang udah mayuh datai ari Sebelak, Sebetan, Melupa enggau Krian ngulu ka sida iya datai ba ari Paku. Nyadi malam nya, udah badu makai, Minggat lalu ngempuruka sida serumah enggau bala mayuh ke bisi datai ari rumah bukai ngagai ruai iya ngulu bala sida Linggir ke datai ari Paku. Nyau mayuh utai utai randau, Minggat pan lalu nanyaka pejalai Linggir enggau bala pemesai iya ari Paku. Linggir lalu nusui ke pejalai diri ke berat bendar ketegal penusah ti nyadi ba. bala nembiak iya ari Paku. Iya lalu nusui rita sida Kedit enggau bala iya ke diserang bansa Mualang lebuh sida ngiga getah di menua nya. Ketegal nya sida lalu berunding deka nurun nyerang bansa Mualang bebalaska pemarai nembiak iya. Tang enda mukai-mukai. Lebuh sida nyendiaka diri deka nurun, sida nerima berita ari kubau perintah di Semanggang nagang sida nurun ngayau. Ninga rita nya, iya enggau bala tuai-tuai Paku enda puas ati enti enda bebalaska pemarai anembiak iya ke nadai penyalah sereta nadai layak enggau bansa Mualang. Ketegal nya, kami tu datai minta bantu nuan minta pemendar ari Raja Muda nyerang bansa Mualang nya, ku Linggir bejaku enggau Minggat. Ninga jaku Linggir munyi nya, Minggat lalu madahka penyinu ati iya ke penusah ti udah nyadi ninggang bala nembiak iya. Laban sida iya endang agi asai ke nembiak iya empu ditinggang penusah. Tang bisi embar mimit laban sida tu mati di menua orang. Enti sida iya mati diserang bansa Mualang dalam menua ngalih kitu, nya baru kitai bisi agi ke kebuah kitai minta pemendar ari raja nyerang sida. Laban sida iya dibunuh dalam menua sepiak nyin, sida bansa Mualang tau nawa sida iya nanka diri ari serang bala kitai ari tu. Pia ku saut Minggat. Iya lalu madahka diri deka enggau Linggir betemu enggau Raja Muda di Kuching enti Linggir semina deka ngasuh raja becharaka hal nya ari ke bebalaska pemarai sida Usin. Linggir madahka diri enda setuju enggau runding Minggat. Iya madah ngagai Minggat, darah mesti dibalas enggau darah. Ninga nya, Minggat lalu madah ngagai bala iya ari Paku, Raja Muda tentu enggai ngemendarka sida beperang enggau bansa Mualang. Randau sida senentang tu pen abis naka nya lalu sida berandauka pekara bukai kena nembuka ati diri betemu enggau pangan diri di ba dia. Tumu pagi siti, dia Linggir lalu ngundurka diri ari rumah sida Minggat Apai Runai di Awik. Datai sida di Nanga Kelaka, Sida lalu merau meraka Nanga Saribas, lalu bekayuh nuju Sungai Sarawak deka betemu enggau Raja Muda di Kuching. Lebuh Linggir betemu enggau Raja Muda, dia Raja enda ngasuh iya ngena jalai nya ngaduka penyarut tu. Raja Muda mega deka nulung Linggir berunding enggau perintah Belanda ngasuh sida ngumbuk bansa Mualang mayar pati nyawa ngagai kaban belayan sida ke kena penusah tu. Ninga raja munyi nya, dia Linggir pen enda ga majakka diri deka bebalaska pemarai nembiak iya. Iya pen deka mega nitihka atur Raja Muda nya tadi. Udah tembu betemu enggau Raja Muda, sida lalu mulai kediri ke Paku. Linggir lebuh tu sigi udah tuai bendar. Iya lalu nadai agi nguluka bala besai mindah agi udah nya nyentukka iya mati dalam taun 1874. Udah mati Linggir, menantu iya Pengulu Garan bejulukka Lembang Batu nyadi pengulu dalam taun 1875 megai sekayu Batang Paku. Berapa taun udah parai Linggir, nya baru bansa Mualang mayar pati nyawa sida ke mati ngetah di Ulu Bayan dalam pati Sungai Ketungau. Pati nyawa tu disuaka perintah di Semanggang ba mua semua tuai-tuai perintah nyengkaum Pengulu Garan ngagai kaban sida ke parai. Sama dalam taun Linggir mati, Raja ketiga menua Sarawak, Charles Vyner Brooke ada kena ke 26 ari bulan Sembilan, 1874. Nyadi lebuh Linggir mati dalam taun 1874, semua Iban Batang Paku kena padah magang. Orang ke ambi nyelinting ari Rimbas, orang Nanga Pek, Chulo ari Krian enggau Budin ari Layar. Semua kaban ke datai bela mai manuk enggau berau megang. Nitihka adat Dayak begau ke penusah pangan. Nyau kedua malam udah ngibun antu, alai anak iya Pengulu Kinyih seduai menantu iya Pengulu Garan ngempuruka tuai-tuai manuk duduk ba ruai sida. Lebuh bejaku ba mua tuai, ku Kinyih, Baka apai tu udah ninggalka kitai. Nyadi baka kami ke empu pemati tu nadai penemu, nya alai ngasuh kita apai indai bilik sepiak-sepiak ngatur basa nya. Kita enda tau sanggu bejaku, nya alai nya meh jaku, ku Pengulu Kinyih. Ninga jaku nya, tuai mayuh lalu berunding. Sida ngelekaka jaku ngagai sida empu rumah baka sida Gerijih, Munji enggau Juing. Ku sida tiga tu, Pana Linggir tujuh hari apus, kelapan lalu telenga. Laban Linggir tau serang. Orang ke enda tau serang enda tau mai pana datai dia. Nyadi sida serumah tujuh hari enda tau nurun gawa dalam kandang pana. Udah nya baru bejaku ke adat ulit. Enti sida serumah bisi mimpi diasuh antu begawai, Sida meri pemampul pending ngagai sida Pengulu Garan sigi alas ngerang. Enti ulit bisi udah luya, adat turun agi. Nyadi menua kena andang ulit tu diatur 300 depa ari ili pendai, 300 depa ari ulu pendai, lalu 300 depa ngarungka rumah ari atas enggau baruh. Enti orang bisi ngabang nengah kandang ulit nya, sida enda tau enda ngetu nganjung benda ngagai tuai rumah. Nyadi penyampau benda dianjung sigi pading nya ka nama benda bisa. Nya baru sida tau mansa pengkalan orang. Enti ulit udah luya, baru benda dianjung sigi jabir. Nyadi enti orang ke sama semakai begawai nya bisi begawai, enti rumah orang ngulit, orang ke ngambi ngabang mai benda sigi panding, sigi jabir, kena ngangkatka orang ke empu ulit, lalu sigi jabir kena ngambi rumah. Adat endang betampung-tampung ari tuai dulu, lalu agi dikena Iban datai ke diatu kena bebasaka pangan diri. Pengelama ulit tiga bulan. Nyadi nyau kelama orang udah mati, manang diambi awakka belian beserara bunga. Magi bunga orang ke udah mati enggau orang ke agi idup. Nyadi endur orang mansutka basa enggau adat orang ke parai iya nya lebuh ti berantu belalu iya enggau ngupas tebalu mata tauka tebalu mansau. Nyadi pangkat orang tau nanggung basa nya dipilih ari orang ke tau serang, tau kayau, raja berani. enggau manuk sabung. Udah nya tuai rumah ke manah adat megai rumah panjai. Nyadi dalam menua bagi Saribas, orang ke tau serang sebedau Tuan Raja datai menya iya nya Tindin bejulukka Pimpin Beragah Ngindang, Uyut bejulukka Bedilang Besi, Mawar Tuai, Mawar Biak bejulukka Ragai Ngerang, Awan, Tur bejulukka Bayang, Tom bejulukka Tajai Ngindang, Unggang bejulukka Lebur Menua, OKP Dana bejulukka Bayang, Linggir bejulukka Mali Lebu enggau Unal bejulukka Bulan. Tuai Rimbas nadai tau serang nyadi Garung Linggir bejuluk ke Mali Lebu nya Ranggong Tujuh. Entugin beragum ke buk munsuh nipas uras pemanjai lalu diirit akan iya Minggat Apai Runai ke endang diambi ari awik. Nyadi bala peninga, tu meh pengujung jerita Linggir Mali Lebu, tusun iya ke enam. Ngarapka kita teperindang ninga jerita ditusi aku nya tadi. Nyadi sekali agi aku deka madah ngagai bala peninga iya ke bisi jerita, tau bekunsi enggau aku nengah email. Awakka jerita kita nya tadi ulih ditusui aku ba channel aku tu. Bah mupuk dulu aku ila bisi ga jerita bukai ditusi aku. Bye.